Мин ам пу кӧрігнің сығара пастап саларға сағынчам, кибеліс хайди пазылчатхан, я, сыбыра сурарға, хайди-да кӧңніме киріп аларға, я, пу киректі. И ол аның аны, хайди тіпчелер, на автомате ӱгрен алза, ол аның хайға тың сал албас, ол полчатхан ниме чіли хада ал турар. Че пастап ӱгренерге кирек, ол кирек амды. Сурығлар пастыра тӧстігліг оңнағларны хатап оңниры. Ну, мында минің хайди глава парчам, хатап кӧрібізерге кирексім. Мына минің ӱзінҷі главазы парча, я, пизінҷі халах. Хан тигірнің хатығлас теен оңдайларын чарыдары, оох-теек, оох-теек палғалызы, іткіс кӱзі. Пастағы оңнағластар тілбестеглер. Хатап кӧрібізерге сағынчам. Хайди салылча низе тілге. Хакас тілі материяның таани тілбестезі чох полып піліс ани мында чараттым хатығлас тіп суулап, тадар чӧреен хан тигірнең сын суурып, хатандырарға сағыс артыхтарнаң чазап пирерге тағыс артықларын. Тағыс артықларын. Хатандырарға сағыс артыхтарнаң, 11 слог. Чазап пирерге тағыс артықларын, артығы. Пу сӧсті ноға-да мин мында таңмалабин салтырдым. Так, артығы. Сағыс артықларын, артых нимелерін. Сыбир хан тигір ибізін ил сизік, харындылар пол парза ордыс тизік. Ордыс тизік, мында піс аны алчабыс. Харындылар пол парза ордыс тизік, ол чёрные дыры теен нименеңер оңнағ парча. Я, харындылар пол парза ордыс тизік, харындылар пол парза ордыс тизік, піле тура чозахтарның чулларын, хан тигірнің чулларын, пілербіс піс ил чонның чуйларын. Кӱн чарин чіп ил чарыхтар пулғазын, мында систербіс хойархти толғазын. Кӱн чарин чіп, ноға кӱн чарин чіпсе, пу чёрные дыры теен оңнағнаң чарых андар тың сых полбинча тіп чох парча. Позына прай кире тартчатханнаңар тайма чох. Я, ноға тайма чох, аннаңар, анаң андар чох. Соонаң парар. Кӱн чарин чіп ил чарыхтар пулғазын, ил чарыхтар пулғазын, я. Мында систербіс хойархти толғазын. Алай ба пу илбектіг тітірестің, вселенная, большой взрыв, я, кӧр пирербіс алҷазын піс ізестіг. Че холай соонда хатығлас кӧрерді, сурап кӧрелер чарыхты пӧлерді. Че холай соонда, холай пространствоны піс ол терминні кӧргебіс. Хатығлас кӧрерді, я, хатығлас кӧрерді, ол теманы, материя кірерді, аны сизініп, ниме дее сурап кӧрелер, чарыхты пӧлерге. Сурап кӧрер кирек. Сурығ турғызарға. Хуруғ нименең ээннең пасхазын, ил холайның ам чоохтапчам істезін. Пар хатығлас, пар холай, я. Хуруғ нименең ээн аны адирға чарир, мында мин хоза термин хосчам, ээн ниме, хуруғ ниме, ээн ниме, я, хуруғ нименең ээннең че. Ээннең че, ээн нименең пасхазынаң че, пасхазын, ил холайның ам чоохтапчам істезін. Мына кӧріңер, ил холайның ам чоохтапчам істезін. Орта сизерде ӧӧнін хайди кӧріп, тӧре саларбыс, чазында даа тӧріп, тӧре саларбыс. Ниме теені тӧре саларбыс? Тӧре саларға устанавливать закон алай ба кибір тӧстері. Вот пу тӧре салары пик даа мағат сӧс минің ал полған словарьда. Орта сизерде ӧӧнін хайди кӧріп, тӧре саларбыс. Чозах тӧстербіс теені, я, тӧре саларбыс, тӧре. Чазында даа тӧріп. Тӧре саларбыс чазында даа тӧріп. Олох ла постың сағызах иптігліг кӱчін ил сизік хабызы кӧстігліг кӱчін ил сизік, ил сизік логика. Алҷастар пар чут сағыстаң алғалар ил парыстығның чанын пик хадар. Ну, ниме чох пар. Орта сизерде ӧӧнін хайди кӧріп, тӧре саларбыс чазында тӧріп. Алай наа кибір салып салар ба? Ол, олох ла постың сағызах, олох ла постың сағызах иптігліг кӱчін ил сизік хабызы кӧстігліг, то есть логиканың хабызы, ортаң нимеліг, я. Алҷастар пар чут сағыстаң алғалар. Вот, ил сизік логика. Алҷастар пар чут сағыстаң алғалар. Ил парыстығның чанын Илпарыстарның чанын пик хадарар. Илпарыс, чир-чайаан, Хан Тигір чайаан прай кӧсчеткенҷе чанын пик хадарар. Пу ил сизіктең, ну, сағын полчатхан кізінің сағызын хаҷан даа алыхчаң нооза. Ниме пасхазы пар пу чылтыстарда? Хайдағ хатылыс тоғыр хуластарда? Тоғыр хуластарда, я, хуластар. Хынығ термин, тоғыр хуластарда. Парчаны прай пір чӧрімнең сӱрчедір. Парчаны прай, парча ниме, бытие орыстап чоохтаза, я. Парчаны прай, мин мында хатап салим. Вставка, имзе кирек, бытие, парчаны прай. Орыстап бытие теені. Теені. Парчаны прай. Бытие нимес мында. Парчаны прай пір чӧрімнең сӱрчедір. Парчаны прай холайдаң пасха, ол бытие нимес. Пу парчаны прай материя сӧс, материя, материя тилістері орыстап чоохтаза, я. Парчаны прай. Ясно, материя тилістерінеңер. Материя тилістерінеңер чох парча. Тилістерінеңер чох парча. Материя тилістерінеңер там дурты. Парчаны прай. Материя тилістерінеңер чох парча. Парчаны прай пір чӧрімнең сӱрчедір. Пір принциптең, я. Пір толымға. Пір толымға ниме но пірікчедір. Пір толымға ниме но пірікчедір. Ниме но пірікчедір. Ударение ниме. Ниме но. Нимес, ниме но пірікчедір. Пӱкӱл парчаны прайзынаң кӧрерде, пӱкӱл парчаны прайзынаң кӧрерде, усураң постаң. Нинҷе чарир пӧлерге, ил ээнінең пасхазы пар хуяхты. Ил ээнінең пасхазы пар хуяхты. Холайдаң пасхазы. Хозарбыс пеер харах кӧрбес халбахты. Парча ниме прай, я, холайдаң пасхазын нинҷе ниме пӧлерге чарир, піди прай кӧр килзе, пар нимені прай. Хозарбыс пеер харах кӧрбес халбахты. Харах кӧрбес халбах, я, ил ээн улуғ ла холай, алай орыстап пустота теені, ага, орта мында парча. Халбах, халбах харахха кӧрінминчеткен ниме но. Мында гравитация кӱзінең чох парча, я. Халбах гравитация. Ну, минің гравитациязынаңар пасха адалча. Ну, халбах, халбах таа тигі чарир гравитацияны. Ноға халбах? Тоозылбас халбах. Ну, кӧрінер. Пар теенінең полғаны, пар теенінең полғаны ниме ноның ікі чолох артығынаң оңноның. Оңно сӧс, ноға-да пу сӧс минің кӧңніме оңнағ нимес, а оңно. Оңно. Пістің пар термин, вот, оңно, танығ, алай орыстап смысл теені. Оңно, смысл. Оңно, оңнозы, смыслы. Хайдағ мының оңнозы, хайдағ. Ікі чолох артығынаң оңноның. Паза пір чоғыл танығлар хостасхан, я. Ікідең артых пірдее оңно чоғыл, смысл чоғыл. Вот мында, ол, мында чарлалча, орыстап чоохтаза, доказательный базазы чоғыл, я. Но даа полза пу чарыхта хохтасхан, пар теенін піс пілербіс ікі тӱске. Хырилығ ам тадарлабызып ӱстеп. Дискретный тіп наука тілбірен тур. Ікінҷізі тулбахнаң кібірен тур. Но мында сала пілдіс чох полар, че хайдағ даа полза, пу ниме теені, пар теенінең, ноға ікі тӱс, ікі аймах полғаны тӱстің позының толымнары, я, позының оңнаныстары, оңнолары, піліглері, я, таңмалары. Хырилығ, хырилығ тіп ам тадарлабызып ӱстеп, орыстап чоохтаза, дискретная материя, алай ба недискретная материя. Анаң пасха оңнолар чоғыл. Я, кізі вот, пу ла ікі ниме пар, паза пірдее ниме чоғыл. Дискретная материя, алай недискретная материя. Вот пу сағыс чоохталчатханы мында парча. Ікінҷізі тулбахнаң кібірен тур, ноға тулбахнаң. Ал дискретная материя орыстап чоохтаза, ол частица, я, а недискретная материя хакаснаң орыстап чоохтаза, ол гравитационное поле. Ол ікі пасха материя, олардың принциптері тӧӧй нимес. Ікінҷізі тулбахнаң кібірен тур. Тулбахнаң, ол піс мында. Халбахнаң, тулбахнаң, я. Халбах, тулбах, Ну, улуғ хайдағ-да термин, я, халғысылған тулбахнаң, орыстап чоохтаза, недискретная материя теені. Пір пӧлілбес Хан Тигірҷе толғахтығ. Пір пӧлілбес Хан Тигірҷе толғахтығ. Мыннаң артых пазох хоза чозахты чирде таппассар аарластығ чайааннар. Ну даа полза, кем дее полза солғаннаң. Ну, я, пазох Хан Тигірде пірдеңме чоғыл, орыстап чоохтаза, дискретная материя пар, паза недискретная. Материяның аарлығ чоғыл парча хатығлас теені. Парноның пу ах чарыхха толҷаның, пӱкӱл паза ох текті чарылҷаның, паза пасхазы тоғынча пу чоғыл, паза адастың сағызы пу чоғыл. Хан Тигір ноозының, иди Хан Тигір ноозының аймағы ікі айғалға тӱрілче хуяғы, ікі алғай. Хайдағ алғайлар? Хайда-да хырығ чазының, хайда-да хырығ хазының хырины, паза пірсізі тоозылбас пізінің. Хырығ чазы, конечная материя, я, то есть дискретная материя. Хырығ чазы. Пу кибелліг оңдайынаң иділчеткен ниме, ну, поэзия оңдайынаң, я, хоза-хоза сӧстер пір таңма нинҷе-нинҷе хати пасха-пасха сӧстернең таңмалалча, смысл улуғлас, образтар пастыра тіпче, хоос омалар пастыра. Хырығ чазының хырины, я, хырығ чазы, хырығ хазы, чазы, хырығ хазы, хайдағ-да границалығ ниме, я. Паза пірсізі тоозылбас пізінің, а паза пар хырығлығ ниме, паза хырығ чох ниме, я. Алай ба хырығ хазы, алай ба тоозылбас. Хайзы даа смыслы пір ле. Амды за сизік халызы читиинең, тадар тілі иптіг сӧстер сілиинең, киптеп салаң паза пір пілініс танин. Ил холайда хырии чох пар пос хали. Ил холайда хырии чох пар пос хали. Пространствода, орыстап чоохтаза. Аның хырии чоғыл, ол бесконечное пространство, орыстап чоохтаза. Мында хырии чоғыл, холайның хырии чоғыл, я, хали, пошаговый или халыхтаны, я. Пос хойнында ол апча паланы, пала солазын хатығлас адынып. Я, ам кӧріңер, пу холай теені хойнында тутча хатығлас адынып, паланы, ну, хатығлас материяны тутча хойнында. Мынаң мындар Хан Тигірҷе хахтанып, систіп кӧрең ил-пиріктіг путхазын. Ам сизік пус, ил сизік пус, ам хатығластың кенін пус ниме теені. Орыстап вязь теені изере палғалысханын, изере палғалысханы. Пус. Я. Пу сӧсті мин словарьдаң ал полдым. Ил сизік пус ам хатығластың кенін, логика, я. Ил сизік пус, логиканың палғалыстары. Хатығлас сӧстер хоостыра иділчеткен логиканың палғалыстары. Ил сизік пус ам хатығластың кенін палғап алып палғалыстар чиркенін, пірдеңне салып, салымнар салтырын піліс пирер пар ноозын кӧр алтынып. Амға читіре прай декларация полды, мында описание, киліскен, киліспеен, мында описание полды, декларация, орыстап чоохтаза. Піс сизіндібіс пар пірліг чозахты. Пар пірліг чозахты, піс, ну, не, піс чозах хаҷан даа пірліг. То есть чоохтасчатса хайдағ-да нименең нері, я, аның таңмазы пір ле поларға кирек. Хан Тигірнең, я, чоохтасса, Хан Тигірнең оңнанза пір поларға кирек, я. Пар ноны пӧліп кӧріп хатығласты. Вот, хайди. Ну, пазох тахтанчам. Хырилығ тіп пӧл салғабыс пастасты. Я, дискретно, орыстап чоохтаза. Я, хырилығ. Хырилығ тіп пӧл салғабыс пас. Хырығы чох ікінҷізі чазасты, хырығы чох, безграничная материяны, я. Парча ниме паза мының пасхазын, хоза пілбинче пиріктің пасхазын. Парча ниме паза мының пасхазын, хоза пілбинче пиріктің. Ну, пір сӧснең чоохтаза, мин дее толғапчам, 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 я. Кізі ползын маллар оттыр ӧзегі, харахха кӧрінмес тее хатығлас тӧзегі. Парчан пӱтченің салымы оңназа, хырығ тартча хырығы чох тузазын. Пазох, я, нахланыс парча. Мының паза пасхазы чоғыл тағып, хати-хати нахлан парчам сӧс чағып. Хати-хати ноға нахланыс парча. Пір нимені нинҷе-нинҷе хати чоохтабаза, пілдізі чоғыл, но мында даа иссе, вот, хайди, пасчазың, пасчазың, я. Че маңзырабин хығырза, ол пілдістіг полар. Хырығ тартча нимезі, хырығ тартча, мының пасхазы чоғыл, я, та, мының паза пасхазы чоғыл, піди тағып, я, хати-хати нахлан парчам сӧс чағып. Хырығдарча нимезі полча? Ноозы. Изерін пик изерлеп сыр хостозын. Дискретныйның материязы хозын, килген тілде частицаның пір хозып, уже орыстың сӧстерін, терминзін апарчабыс, я. Тілбесті кибірінің чазыдаң толғап, тадар тілде ох-тектігнең солғанып, мынаң мындар ил хатығластың таниин ох-тек ойлазы сағылына сарим. Пу хырығ тартча нимені, ох-текті тартча. Хырығ теені, я, хырығлығ ниме, алай дискретный материя, я, хырығлығ, ну, ниме, ну, тартча ох-текті, частицаны тартча. Пазох амды тадарлап, тигір ибін, Хан Тигірнің чазынҷыхта кил кибін, тадар сур сағыс парызына чоохтим. Пар хатығластың пӧлілгені ох-тим. Не мында тоозыл парча ӧӧн сағыс. Пар хатығластың пӧлілгені ох-ти. Прай хатығлас, я, охталча, охха ниме, пӧлілче. Мыны сағам палғап сал чуға миңді. Амды кӧрербіс нооза чох хырилығ. Я. Хыри пас нимені чоохтап салды, сол ох-ти таңма, я, ох-тектер. Піди кӧрзе, харах хозы читпинче хырығы чох нимені орыхтирға. Піди кӧрзе, я, бесконечностьті кізі хайди кӧр полар, я. Чох нимені. Салчам, сағам пілчебіс холайның ил чӧрин, хыри чохтың тохтадылбастың пӧлиин. Вот, сағам піс холайны пілчебіс, я, холай паза хатығлас ол ікі пасха ниме. Холай ол пространство, а материя ол пасха ниме, ол ікі, ол пір ниме нимес. Аннаңар сағам пілчебіс холайның ил чӧрин, я, пілчебіс холайның хыри чоғын. Хыри чохтың тохтадылбастығ пӧлиин, я, хыри чоғын пілчебіс. Че хатығласта пар ниме зе ил сині, а хатығласта ол холайға тӧӧй ниме пар на, идӧк тоозылбас парбастығ ниме зе, я. А хатығлас ол холай нимес, аны пазох чоохтапчам. Холға тудып, кӧс кӧрігліг чуғ тимі, кӧс кӧрігліг чуғ тимі, тим тимненгені, я, тимі иткен нимес, чуғ тимі, мындағ тонкая материя орыстап чоохтаза. Хайди піліп, синіп хайдағ хатиинын, сын чабығын ситкіп кирти ызинын, ікінҷілезі чох пілісті хабынып турзаларбыс азахты пик тее хағынып. Ну, хайдаң пілербіс, я, хайди даа піліп аларға кирек, а піс аны хайди пілербіс. Че хығырғаҷы, ам ситкіп кӧрееңдек, пик сағыстаң Хан Тигірні сизееңдек, пик сағыстаң Хан Тигірні сизееңдек. Іргек, ам кӧріңер, хайди піліп аларға чарир, пар ба ол материяның тоозылғаны алай тоозылбинчатханы, хайди. Я. Іргек паза устығ салаңны алып. Кӧріңер хайди. Устығ сала пар кізінің, паза іргек салазы. Аны алып аларға кирек. Устығ салаңны игіп, тырғах пазын іргектігнің тырғағына чапсырып, ниме кӧрчезің, изіңді пызырып. Ну, чапсырып кӧріңер, тырғах пу устығ саланың, іргек саланың, я. Харах кӧрче, устығ сала парбинча, іргектең ӧтіре ол ойлабинча. Іргектең ӧтіре ойлабинча. Сірер аны, устығ саланы пассар, я, іргек салазын ӧтіре пас полбассар. Хай пар кӱзің син салбас ынҷыңнаң, Хан Тигірзі пирбес ырғах хылиңнаң, іргек саланы тобыра ойлирға, устығ сала ох-тектігнең ынинча. Устығ салалар олар ох-тектің піріккен нимелерінзі, я. Піс пілчебіс, ох-тек пар, я. Салалар ол ох-тектің пірігістері, я. А ноға ікі сала дуру парбинчалар, ну, иди тың хатығ пірігіс парған нимелер полар че. Эй, хығырығҷы, син пуға хайбазың, ноға-да пу чуртасты сағынмазың, ноға, сынап. Хайдағ хуйахтар томы пирбинчелер ох тестірерге сомып. Ноға устығ сала паза іргек сала піди пасса, олар удур-тӧдір пірік парылбинчалар, я. Ох тестіріс парылбинчалар сомып, я. Ну, пірсі пірсіне пірік парарға кирек зе, піди сағынза чізе. Ох-тектер прай піди полза чізе, ох, пӱӱнгі туста піс чоохтапчабыс, вот, Ньютонның идея притяжения тіпчелер, прай ниме удур-тӧдір тартча, ноға тартысчатхан нимелер пірікпинчелер дее. Сурығ, сурығ. Хайдағ андағ илбек чозахтар саны ойлатчалар пу чарыхча хал ханым. Я, ханым, идӧк ох-тектернің иділіг ниме, я. Мына мындағ сурастырығлар тани илсистіктің улустығ сыннығ анин ойлатчалар хати-хати кӧрерге. Іргек салаҷы охтарны сӱрерге. Пілерге че, пісте пар хатығластың ох-тектіглер сын теелізіп чуғастап, ох-тектіглер сын теелізіп чуғастап, я, чуғ полып, я, пірігіп, Пір нотаң даа палғалызып толғалча. Хайдағ даа пір сыннызынаң туланча. Пу тиктең нимес, хайдағ даа пір сылтағ, я, пір нотаң даа палғалызып толғалча. Пу оох тиктер, сала істіндегі оох тиктер. Хайдағ даа пір сыннызынаң туланча. Уже позының хайди-да чарыхха сығарча, кізі же пас пілбинче, тӱрен нимезі мында, хайдағ мында, хайдағ мында материя, я. Хайдағ ол кӱс. Оох текті кӧптіргеніп, пірге сулғы салаҷа типтіргеніп, ну, пу хакас тілінің сӧс тізіглері тіпче, я, сӧстің иртенісчеткеннері. Пирбинче устығ пазынаң улирға, іргектігнең пірігініп устирға. Ну, а пірік парбинчалар, и пір пол парбин, я, ну. Піди турғызып сурығлар аймағын, кӧместең систіп оғастар тузағын, харах кӧрбестең нооларның хайхазын, піліс кӧрче ил сизіктең палғазып. Піліс кӧрче, пу нимені, я, ноға нандыри таа пар, а хайдағ нандыри, мыны піліс кӧрче ил сизіктең палғазып, я, палғаларға кирек сағыстаң. Че хығырығҷы сағыс астыхпас, тик хатап кӧрем пастағының сурығле. Хан тигірнің тӧстігліг чозахтарын, хан тигірнің тӧстігліг чозахтарын хати кӧрең улустап чоохтарын. Хати кӧрең. Сурығлар идіп нандырығ тапхали, пастабызаң иң тӧзінең хапхали. Мында пу сурығға читіп, я, ноға-да сағын салғам, пілдізі чох полар. Ну, пілдізі чох пазылғанда, я. Мин дее чоохтаан соонда пілдістіг, а олаңай кізі кӧбізі хығырбас неке, но хығырҷаң кізі хығырза, пілдістіг поларға. Сурығлар пастыра тӧстігліг оңнағларны хатап оңнир. Ам кӧріңер, ам ікінҷі метод орыстап чоохтаза, ікінҷі оңдай сурығластыра. Ай, хығырығҷы, чоохтап пир ортазын. Хан тигір пар ба, чоғыл ба, сабазын, пілчем, мында айтып полбассың, чоғыл. Мыны оңарар час пала син, оғыл. Сыны пір ле хан тигірнің ілезін кирчелер хойрах полза кибелің. Ну, сурығ пар, я, хан тигір чоғыл ба тізе, пілдістіг, хайдағ даа пала ол, пілдістіг, пар хан тигір, хайди чоғыл тіп полза. Хайдағ даа хомай кибеліс полза, я, ол пар, ол пар. Я, кирчелер хойрах полза кибелің. Ну да, чабал кибелзең. Ну, хан тигір пар тир. Аны кем дее пасчаң. Анаң ікінҷізі, мына пастағы сурығ. Салбахчы синің идіңнеңе орын, пу чарыхча чӧрчеткен сах позын, орныхтырып, талбаңнапчатхан ноозын, тадар тілнің амды адап сын хозын, піс холайнаң мында солап парчабыс, парчаны прай оох тектерні алчабыс. Кӧріңер, парчаны прай оох тектерні пасханы албинчабыс, сизіндер бе? Аннаңар парчаны прай теен нимені мин тігде бітеенең алыбысхам, бітее ол прай ниме, а мында оох тектернің ерлі парча, материяның арлы чох парча. Піс холайнаң мында солап парчабыс. Парчаны прай оох тектерні алчабыс, холайнаң албинчабыс. Пос холайҷа алтымнарны салчабыс. Пос холайҷа, по пустому пространству, орыстап чоохтаза, я, сағыстарны алып парчабыс, алтымнарны салчабыс. Пу сын, алай тайма чох пазырчабыс. Пір сӧснең чоохтаза, піс позыбыстың идібісті тудынчатханда, пістің идібіс пар, ол хайда чӧрче, ол холайҷа чӧрче. Піс холайҷа, пос холайҷа алтымнарны салчабыс. Ну, пос, а холай ол хол оңдайлығ ниме, пос оңдайлығ ниме. Ол пірдее нимеге харығ полбинча, піс холайҷа пастырчабыс, пространствоҷа піс. Я, ол пос. Пу сын, сын піс холайҷа чӧрчеткен сын, алай тайма чох пастырчабыс. Галактикалар хулада ахчалар, пространствоҷа чолахтарны часчалар. Пу сын ма? Я, сын. Сынап ал, холайҷа ла чӧріп, парчаны прай анда ла полча тӧр. Прай ниме холайда тӧрепче, я, пространствода, мында ікінҷілес чоғыл. Анда чізе, ил холай паза мизің, ол пір ниме, алай ба пустах изің. Кӧріңер, анда чізе, ил холай паза мизің, ол пір ниме. Вот кізінің мизі пар, ол материя. Алай ба пустах изің. Ай ол, наука сӧзін пілчіктедіп. Кізі хылиин теңмедік, ынчыхтадып. Ну, мында ойын пазына пілдістіг, я, кізі чоохтасча, артығын хаҷан даа салча, анаң кізіні сӧклебізіг сағынча, я, ол хаҷан даа пар. Наукада даа ол андағ пар. Пурам таста, чарир ба сурығ тезін, анаң андар сӧл. Ну, пу, конечно, орыстап чоохтаза, отвлечение, я. Но кізі хыйғастар учхандар логиканың сылығ, анаң хылығын салсыхча, а хылых ол піліске полыспинча. Пурам тастан чарир ба сурығ тезін, анаң андар салып парарға кӱр изіп. Сурчам пазох, кем холайның сын ээзі? Холайның сын ээзі кем? Адызы кем, сӧлеп пирдек. Пірлезін. Худай салған тіп, табылар хыйғаҷах. Че пу чарлығда тоозылча ноғаҷах. Ил холайға, хуруғ полҷаңға, ээнге кирек ниме зе, ымай кӱстіг кістеені. Ну, пірезі тіпчелер, Худай салған тіпчелер, прай нимені, я. Ну, хуруғ нимені кирек пе кемге-де саларға, я. Хуруғ ол пірдее ниме зе чоғыл. Орыстап чоохтаза, отсутствие, я. Пірдее ниме чоғыл. Аның салҷаң чоғыл. Салылҷаң чоғыл аның. Ымай кӱстіг кістеені, ну, мында пілістіг зе, ымай кӱстіг. Ну, Хан Тигірге кирек ол холайны тӧредерге, я. Кістеп тӧредерге. Мында кирек ипти-тапти кӧрерге, холайны ох-теектігнең пӧлерге. Вот, хаҷан кізі холайны ох-теектігнең пӧліп пілче, я, ол кізі сағызы орта тоғынча. Тіріг тірии чох пар поладыр холай. Мына мында тӧстіг, я, Хан Тигір тӧстіглерінің оңнағлары. Че ээн ниме че суулап па, таң холап, парча нименің прайзы хыймыразы, пространство чох таппастыр сын аймазын. Холай пар ниме, я, че ээн ниме че суулап, ана парча нименің прайзы хыймыразы, всё движение, орыстап чоохтаза, я, прай хыймыразы. Пространство чох таппастыр сын аймазын. Ну, пространство холай чоғыл и ниме чоғыл, я. Ну, холай пространство пар и прай ниме анда ортыхча. Уластырып, таңмалап хатығ азын, ил ээ полғаннаң тастыхти пар хазын, ил ээ полғаннаң, то есть ил ээ ол улуғ холай теені, я, или, я, хатығ азын, я, уластырып. А хатығ ас ол хатығлас материя теені. Адап солап піс хатығлас ам тирбіс, материя хазах тілінең инербіс, я. Хатығластың чох. Ол пар, хатығлас пар ба? Алай ба чоғылнаң тыхтирбыс. Арса мынзызына, арса мынзына даа ікінҷілербіс. Ол пар, алай ба чоғылнаң тыхтирбыс, алай мынзына даа ікінҷілербіс. Талазы чоғыл, сын пар сӧснең пиктирбіс, я. Сын пар сӧснең, я, материя пар, хатығлас пар, чоғыл тіп полбас аны. Иди итпезе сағысты, иди итпезе сағысты илирбіс. Ну, кем материя чоғыл тіпче, ну, я, ол сағыстаң илепчеткен кізі. Мына піди читтібіс хатығласха, мынаң мындар чӱгӱртіп пох толғасты, пох толғасты. Хан Тигірнің ил хазырын пулғадып, сын хатығластың тамырын ойладып. Сойттар кирек пу даа сойырах таңмазын, сойырах таңмазы, ахсах теені, сойырах таңмазын. Сойттар кирек. Хан Тигірнің ил хазырын пулғадып, сын хатығластың тамырын ойладып, сойттар кирек пу даа сойырах таңмазын. Ахсах таңманы, я. Тастир кирек чуға чухпаан хахпазын, чуға, ол орыстап смола теені, чуға теені, я. Мында Хан Тигір чозахтарына пірік полбаан саба чоохтағлардаңар чоох парча. Тастир кирек чуға чухпаан хахпазын. Ну, асых пуртух, артых пуртух сағыстарны, я, сын чох сағыстарны алыбызарға кирек. Ол кирек чоғыл ниме. Хайди алыбызарға, я. Пілістең хайди хохтабызарға кирек ол кирек чох нимелерні. Хайди сурарзың, Хабблның харанаң пахлап чӧре галактика харазын. Ну, Хабблны кӧбізі пілче, ол, я, телескоп Хаббла, я, Хан Тигірні істесчеткен Хаббл телескобынаңар чоох парча. Пӱӱнгі туста пістің ол технология пар, ам Хан Тигірні пахлап парчабыс, я. Хайди, иди артых сағыстарны алыбызарға ба. Улуғлапча ил-сис нандыра хайди. Хабблның телескобын кӧріп, я, алай чох. Улуғлапча ил-сис тыңчатиинең, сын сӧзін игіп, хатығласха тиинең, алай чымчаан, ӱттеп кӧрзе, кӧрербіс, хайдағ хайхастығ нооларны кӱзербіс. Чох, нандыра сизікчетиинең пізіге кирек, я. Пу сойырах таңмаларның пӱӱнгі тустағы хыриларын, я. Сизік кирек. Че хығырғҷы, миңні хыймырадып, пазох кӧрең чайаанның пыттыразын. Сын хатығлас пар тееннең пастап алып, я, хатығлас пар, талазы чох. Нинҷе килкім пӧлгені пар. Кӧр халып, хатығластың нинҷе килкім пӧлгені пар. Я, хайди аны пӧлерге чарир, хатығлас теен нимені. Я, Хан Тигірнің тӧстеглерін тӧстееннең, пармисті піс холлапчабыс ӧртееннең. Чайал парғанның саны ікілетіп, дискретный теенге тоғырын сулғанып, мыннаң артых паза саназы чоғыл. Дискретный теенге тоғырын сулғанып, мына, ікілетіп. Чайал парғанның саны ікілетіп, ікіле, я. Прай ниме, ол парча ниме, материяның теен хатығластаң чізе. Піс хатығластаңар чох парча. Дискретный теенге тоғырын сулғанып, тоғыры не дискретный теені. Я. Мыннаң артых паза саназы чоғыл. Мыннаң артых тее саназы чоғыл, я. Ну, піс пая ӱстӱнде чоохтанғабыс. Дискретный материя пар, паза не дискретный, я. Паза варианттар чоғыл. Хынчазар, хынминчазар, хайзы даа, ну даа полза, пар дискретныйға айланар, я, пӧліктіге, алай не дискретный, хырығлары чох, я, хырығ дискретный, хырығлары чох, не дискретный. Хырилығ теен таңмаларны тавролап, хыри чохтың даа сизігінҷе холап, мына ікі, анаң пасха вариант чох. Ил хатығлас істерін пик хатирбыс. Мында пірдее хатығ ікінҷілес чоғыл, пу орта піліс, я. Мыннаң пасхазы чоғыл тіп чарлирбыс. Мына, мына. Ікі хатығлас істерін піс хатирбыс, мына таныхтап сӧлем. Мин кибелістерім мына піди таныхтим пу нимелерні. Ну, ол хайығ салысхан ӧӧн тӧстеглер. Ікі ил хатығлас істерін пик хатирбыс, мыннаң пасхазы чоғыл тіп чарлирбыс. Ил хатығлас материя хон парды. Хырилығдаң хыри чох учух, не мына, мынзын алыбыс. Піди. Ил хатығлас материя хон парды, материя кирілді, я, оңнаңға, оңноларға. Хырилығдаң хыри чох, чохха чух парды, я. Піліп алдыбыс, хырилығ ниме пар, паза хыри чох ниме пар. Изері амды наачылалча чоғым. Ам анаң андар, ну, я, піліп алдыбыс, хырилығ ниме пар, я, хыри чох ниме чоғыл. А, хырилығ ниме пар, хыри чох ниме чоғыл. Ну, піди тіп сағыста андағ-оңдағ пар, пар ил сизікте чізе. Хыри чохтың даа сизігінҷе, логикаҷа, я. Изері амды наачылалча чоғым. Хырилығның сағыбаланчатхан ноозын ам кӧрібістер, хырилығ ниме, я. Хайдағ нимені хыри пар теенге пӧлігі, андар ноо нимені піс ам пӧлібізерге кирексібіс. Сағыбаланчатхан ноозын пу чарыхта оңназысчатхан кӧбін таңмалапчалар чоохтағластығ тӧлі. Хайди мыны чоохтағластығ тӧлі кізілер хайди кӧрчелер, я. Атпет пілен тайуҷымның сӧстерін, сал пирем прайзы танығлығ тӧстерін. Пурунғы гректер анынаң чахханнар, харах читпесті анзынаң тутханнар. Ол атом тіп кір парған піліг чоохха, піліг чоох, наука чооғына, я. Тадарлапса, худалапчабыс. Охха. Мына пастағы оңнағ. А пурунғы гректер чоохтап пиргеннер атом. Ну, пӧлілбес тіп олар чоохтааннар, ну, ох тектің, я. Олох таңманың парызы ортызын, ох тектің дее тузаланчам хохтызын. Не, я. Харах чіти олох, харах чіти ох текті дее кӧрбезе, че пӱӱнгі тиме тиріглер кӧктезе. Вот кӧріңер, піс ох текті харахха кӧрбинчебіс, я. Харах чіти ох текті дее кӧрбезе, че пӱӱнгі тиме тиріглер кӧктезе. Нимедір теені кӧкте. Технология теені кӧктезе. Тим тиріглер кӧктезе. Ағаа кӧкте, кӧктеені чізе кӧктес. Технология. Технология ол хаҷан даа кӧктеп иділчеткен ниме. Аннаңар кӧктес адапчам. Технология ол кӧктес, ол кӧктелче. Кізі хустарны кӧр полча, учуғарға кирек. А, самолёттарны сағынған. Анаң палыхтарны кӧр полған, суғ алтында учух чӧрче. А, палых чіли чӧрзе кирек. Я, суғ алтында чӧрҷең кимелерні сағынған полған, я. Ол кӧктес. Тим тиріглер кӧктезе. Тим тиріг. Кӧріңер, тиріг кӧктезе, я. Аннаңар ол технология. Ну, кем, тим тиріг кӧктезе, нимедір ол? Технология. Хакас тілінең. Кем ол технология сӧстең пілбинче, тузаланыңар. Технологиялар. Ікінҷі чоох кӧр тапчадыр коллайдер. А, че пӱӱнгі тимір тиріглер кӧктезе, ікінҷі чоох кӧр тапчадыр коллайдер. Ікінҷілігінҷе, син дее чох піске таныс ол хулада. Хайдағ піске харабысхы чыл пазын, хачарлап пирерге син итчезің назын. Ну, мында чых сурығ, я. Че син мында минің алнымда хыйға сабысчаң, піс аны прайзы пілчебіс, я. Ара атом ниме полчатхан, коллайдер аны кӧрче. Сынап итсе, романымның сын хоғын кӧрерзің ме, сизерзің ме, ил позын пу пазығларның тоозылҷаанда соонаң. Сынап итсе, романымның сын хоғын, сын хох ниме теені, ну, пілістіг, я. сын оңдайы, я, полған нимезін, я, ну, хоохтаң ноға-да палғалыстырыбысхам. Кӧрерзің ме, сизерзің ме ил позын пу пазығларның тоозылҷаңында. Соны. Ам нимес, пу кибелістерде нимес. Узары тіпсе атомнаңар чооғын, ол пір тіп сынның хабына сух салған. Атомнар пар ба, алай чоғыл ба? Пар. Ол пір тіп сынның хабын, мына. Піс піди алыбыс. Узары тіпсе атомнаңар чооғын, ол пір тіп сынның хабына сух салған. Сын хабы, ну, истина, я. Хыри чохтың ам сағылын ух салаң, міне. Ам хыри чохтың ам сағылын ух салаң. Амды, ну, я, хырилығ нименің нимезі атом, піліп алдыбыс, ол пір. Я. Ікінҷілес чоғыл, аны кӧрчелер пӱӱнгі. Тим тирігліг коллайдердер кӧрчелер аны. Талас полбассар, я. Ам хыри чохтың ам сағылын ух салаң. Хыри сағыл, ну, пілістің искра, я. Хыри чох пір тіп холайдаң пасха, кӧріңер, холайдаң пасха. Мыны син хатығластығзар сухпа. Холайды хатығластығзар путхиға чарабас. Киречіге хайдағ пар ниме ноны ӧртеп пӧлеп кирт саларбыс оң ноны. Смысл, я. Ам хыри чохтың хайдағ оң нозын кӧріп, смыслын. Арса ол чоғыл, сыныхти сурығнаң, піс тоос саларбыс хатығлас чуғаңның кӱр чаныбыста пирік істесченін. Кӱр чаныбыста пирік істесченін, я. Арса ол чоғыл. Піліс хылии пос миисті пирісченін чирде салбин кибелігді ойнадып, сынның чозаан чил чарыхча, ой, хайнадып, чил чарыхча хайнадып, сын мӱн чозаан чил. Ну, чил чарыхча, ил чарыхча хайнадып. Паза сурығ киректелче, паза сурығ киректелче ил сизін, киректепче ил сизін. Логиканы кирекче, киректепче. Ох текті тап сынға харап ил пизін, ил пизік полчатханы, я. Чайхалызып, чӱгӱртізіп пар тизін, ниме итче? Хахаңнапча, чиңмизім, ам кӧріңер. Ох текті хап сынға харап ил пизін, чайхалызын, чайхалызын. Я, ох тектер удур-тӧдір чайхалысханы, чӱгӱрізіп пар тизін, чӱгӱртчеткені, я. Ну, тизік кӱттіріп чӱгӱрчелер хайдар-да, я, я. Холайҷа. Ол же тизік оңдайлығ, я, пірдее ниме чох, я. Ниме итче? Ниме чӱгӱртірче, я? Хан тигірде парчан пар чылтыстарына ниме толғапча? Ниме толғапча сӱрін тырыстадып, не сурығ парча? Мының парча, я. Мында сурығ парча. Я, ох тек пар, че хан тигірде парчан пар чылтыстарына, парчан пар чылтыстар, олар же ох тектернең пӱткеннер. Ниме толғатча оларны, ниме оларны сӱрче? Сурап кӧрең хал сағысты ойладып, син хығырығҷа алыхти таңнанып. Сынап итсе пілчезің нандырин, ол кӱс адалча. Кӱс, міне. Я. Хайдағ-да нимені сӱрчензер, ниме, ну, кӱс адалча, ну, то, хайдағ-да кӱс оларны сӱрчензер, я, сӱрче. Пос кӱлімзірин, я. Хати-хати салдып сӧстер оңназын, наукаҷа холларбаның холлазын, таптан чадым сын ағылын тирледіп, ил кӱс тіп хоза танығынаң иңненіп. Мына мында читтібіс пу. Ил кӱс тіп, ил кӱс танығынаң иңненіп, ну, мынаны піс аны ещё піди алыбыс. Курсив итпіс. Мына піди, нинҷе, 570 азыра бет паға читті, ам кӧрчебіс. Ол кӱс нимезі, хайдағ ол кӱс, я, прай чылтыстарны кізіні сӱрче. Че, мынаң мин пу кӧрігні тоос саларға сағынчам, анаң андар мин пазарым ікінҷі кизегін, узарады кизегін, хайди пазылчатхан, ам мин аны нимедерім. Сағам за мына пу паға читтім, я, пу пастағы кизек, мыны мин сағам тоос салим.